ship is sinking. Captain, the seas are rough. Oh yes, we gas tank almost empty, no electricity. We oil pressure reading low. Shall we have fun? Desakuerdonan ku organisashon SAC a kondusí ku músikonan a uni i krea un fundashon pa organisá e festival di Kaiso and Soca Monarch. Meskos a pasa ku e gruponan di karnaval ku tambe awor ta uní den un fundashon. Asina Karnaval 60 a terminá, vários di e gruponan aki a anunsiá ku esaki tabata nan último parada di karnaval. Manera nos a bin ta informá nos televidentenan djaweps anochi a tuma lugar un reunion entre gruponan di karnaval riba lokual nan ta konsiderá mal maneho i organisashon di e festival kultural mas grandi i importante pa nos isla. A reuní práktikamente tur grupo di karnaval, pa tantu di adulto komo di mucha. E reunion a bai bon, segun nos fuente, pero no kier divulgá nada tanten ku e gruponan no diskutí e tópikonan tresí dilanti den e reunion ku nan propio grupo promé i fiha nan punto di bista i kiko lo bira nan siguiente akshon. Awor riba retnan sosial a nota vários komentario di karnavalistanan ku ta bisa pa tur e partisipantenan di e karnaval, inkluyendo abo Ronnie, mester warda e trahenan. Wèl, esaki por duna nos un indikashon kisas di un otro temporada di karnaval na kaminda? Nos no sa. Two for one. Esei lo ta bon. Nos lo kontinuá di monitoreá e desaroyo aki hopi di serka i trese informashonnan pa nos televidentenan den e próksimo edishonnan di Notisia Awenochi. Asina ku nos haña sa mas Manera ta detaye. bisa kos ta hòt. Korekto.